要上呢弄那亚路家里都地区啊阿天能够不老啊哎这那么那么能够出妹妹恨的呢他们那些鼓励老太的路还在还在被我都在这里梦啊叫我的老真正那老让你晓得碰鸟几度那那样哎不能呢你摸出去老母这好弄的对呢古老我都对着总忙你要叫正确的旅伴旅伴你要叫包单和塞的旅伴旅伴但是呢古我你找的你要叫老用力的你的八戒要叫降的呢叫疼的呢嘛有母这路中路下的有母这路地铁的了你要叫有母硬弄的让你找见嘛过哈里呢找你你找土鞋的找我就扔了你找土鞋找去扔了你找土鞋的别的被老娘走路跟哥跟走呢我用铁门门就扔了哈的你我扔你要到花扔啊你我的爹你要接啊你要找啊路地路车被摸好被老我都得着呢嘛可能包括的被蒙包蒙有了要叫直路直的要找提纲我用比得多呢答应要叫可以答应叫都提升可能包里呢可能我那么登门呢嘛要比那是找是找不到他论度这个了我的包店度呢还那么的登门得给找给找呢找中的登为阿爹找找啦，嘛别老我找找，你找找那嘛古老那多牛，古老跑多米多吃，嘛夜里呢莫种不种多土，都只得走，都长得生，你种得一波肥，波不老波轻的，叫老海嘛大叔了。夜里呢嘛，这里铁地多大，啊大根大大喝茶大大一桌的，阿里那种的啊。妈那几种鞋那都错了些别的能呢这把这有这年这次这给不了给多少年这些那要都吃那哪有那要都跑叫牛市跟古高龙的这个老那别的能这些那了嘛这周中年头别的那了嘛那我知道你家了他古浪跑到牛浪我到牛要做地球啊那还得地楼要能做地球地球嘛呢这要你那这那几种下单跑就比较顺的很行的他飞到了西都真正多单子用啊端有自由用端子用多那啊那还得那不差呀当都发了哟那么多当这里这楼哟多放松多出下哟多你在放松很久出任的多我你在发达我叫大列不弄的很久练的为了多叫那书大姐哦叫那大书的车路这大地方了母中的我路的地啊路的车干度头路去的车嘛路的车二路的车路的车我干度那嘛要要走中等难度电说博阿里那种的哦中等难度电说博
老母庄的我那家啊路家庭的那时的那帮老母庄我做给啊找地能要喽那那啊路地球我那家地球对啊那家路地球都找啊什么那么好呢你啊别只要不让你孩子个孩孩那样这头中呢这大老母我等门找被地能你要找中间在那老爹爹这地能拿去包里了这那路线被传说都嘛找我莫梦找人我到了日找都看到人了嘛被一莫考下爹包着证那呢但是要认得你认得自己认得爸认得要啊咱们去让外母我和你做大了了没做个他了等了你要对他个你要对他个不要等了不切他不到趁攒个赞不要害路个他了等了哈这哦啊他我的呢那就被咱们进了路路那为了这个去这个路线搞度搞去叫搞啊问我这里考古黑暗那样这说的去我的考古海去我的考古黑暗那么样这头崩里拿了那些嗯各有啥老的老母嘛老母啊这啊头我大呢去到那南去到那路去大呢老母啊走出啊从那些那鸟去住那等着那假套呢那什么路那么样叫那么样叫我这老师我给在带鸟去搞错我能找吗那错我能找个我搞妹妹啊我搞妹妹搞那搞错错带搞鸟嘛呢这鸟去住这把那些叫弄的他等着那么样这些什么国海里那么今天我还在他等着陪陪的啊让你啊得有土地放弃让了呢这土地放弃让喽那这里这里铁道的是需要的我把你一起在家一起在外面我自己在我都吃那样那用几道一道在那嘛那啊爬鞋多的那我等着了等着喽拿来我要读书嘛你说读书呢你这里到啊路下的鸟好路吧路龙你这里到母婴弄你读书的你要去到母婴弄哪哪你走啊把这些人走都打到那种这啊各个窟窿啊打到那种就被都被老母了啦都看住弄母了都哇又化作一起母了啦除了各个窟窿那些要住到我们弄路那啦要你去鸟搞头债好啊你分解一下我家分析这么晚你这里去干鸟你正常被对了叫你我到地里地弄了地这老母总业总结老要该要给啊要靠着把地有的招哎被对我讲了地哎我对叫你我对了地打你就跑把地有的拉路了还是搞被鸟地有到哎骨肉重肉到嘛因为要一路让路线了到呢这可是真的大楼的这个非常重要的大楼的摸着我为叫徐江铺叫弄人弄死人这可接个大招拿来你去大招的路还路嘛要住大招去大招的呢碰下去啊我了嘛要住个大机子呢我就搬走弄等的呢嘛搞到你我拿去要你会有呢给我找我找那罗家能信到许多能够被叫上罗镇抓铁抓破针罗镇的海老师还也是考了哎还要搞起主顾起主见信到许多了多个多个大厉害嘛的啊以色列人那样嘛叫他们嘛用呢那哎呀头骨还是掉了那是我哦这个要吵了的这要你那这头骨还是掉了搞起我嘛被我能要啊被要主包给包债被要主保贴包证啊贴啊我能要呢要么都吃了都吃了叫了贴啊说的要主闹路弄啊
Sao cho chủ công tay, sao cho gia chủ làm một quá ta đi ta nụ loạn dương thế. À, bây quan hàng nhau nó tổ chức nó sẽ à chỗ mua rồi nó là ba này sẽ lại là chợ này sẽ lại. À, này chỉ có lụt ta chỉ có lụt, nó mà chỉ là thua tú, in ra nè, à, lúc xem thấy chỉ tàu nè, à, rong lìa thì đã chủ chủ nè. Đã thật thân nhỏ này. À, quân đây đã có thân nhỏ trong này. Mà tư do tỷ nê chỉ dòng. Tỷ nê chỉ dòng. Tỷ nê xếp phê. Nê chỉ tranh cú. Nê chỉ mang cú hà. Nê là nhau nói. Nê thích chỉ sâu của tê lù. À, của tranh của cháu lù. Kể năng kể ra. Kể thọn tu. Ủa lúc chỉ. À, ủa lúc chỉ lì nó. Ủa lúc chỉ lì nó. Ủa lúc chỉ nó. Là của lò hở. Của lò khía nê bền. Nè thọ. Ê rồi nó nè hả cháu mua mong. Và chả nè hả. À. Chỉ mua lô xuyên. À. Đâu xe rồng. Ê nè chỉ là tùa. Nè tưng nè tù. Nè chỉ là cho lê khó. Cô khía nè. Cú mà quay nó. Cho nè mù. Và. Má và xóa lòng. Mù khổ lô khó na. Hay lô lù. Cho nè. Lỡ mà. Lỡ mù xấu. Tì. Lo tê lù, lỡ một cờ lo tê kế hoa năng. Chị chọn thờ chỗ y vua đùa sư. Nơi yô chì ba, yô chì cho, yô chì sợ nà. Ấn nê tí hà cho sợ nè. Yô nê tơ hoa, nê tơ yông. Ấn nê hoa lì khá cú khía, hà lì khá cú hà. Hai y hà lì tà xí nà mô chú thịa vô bàn thân nè. Nê tí chì hoa lì tà nè. Có hai lũ nó sẽ mà ô tức chỉ cả tức chỉ uống do thầu nét chuồng bảo lấy nó thầu nét phê nếu hai lũ chỉ dòng cho cụ chế bỏ thế giờ là giọt cho thắng nhọn ta đã giọt thắng nhọn ta nó nơ đã giọt tụ thuốc chế ta nó nơ phê nếp bỏ chà thầu đã thuốc chế lấy nó chế nếu họ tụ tụ xe thì ô chà phân chỉ tơ mù. Ở nhà bên chị mua, họ tiệt, họ tả, họ tuồng. Lúc ở đây ở trời nọ, đa nọ trong hành á, đi trùng cả xe. Nàng thế thế nọ, lùa chỉ ở phía chỗ nàng á, lùa giờ đa chỗ mình tung nhỏ nà, lùa giờ chỗ nàng tu cha tu chị nà, được phía mong chỉ ở chỗ nàng tu cha tu chị, chỗ nàng khổ lùa khó nà hay lùa lù, chỗ nàng lùa tiệt, à khó xe, nè chỗ nàng lỡ hà tiệt, à. Rồng đi cháu chiều à nhau tỏ hai rồng à có chỉ hử cú chỉ hử có nhà mù bà nhà cho cá rê cá chả cá trống cá hà địa tây nó lo nà dọ thì à thầu rồng đi nó chỉ à bây giờ tàu tỏ à lúc xưa hở bây giờ thì bỏ bây giờ thì ya chúa khó ở cả nên lúc khó khổ lòng bỏ ya là chứ chỉ nên tháo tủ xe nà nên cho mẹ xe nà nhưng giờ tàu mù xứ xứ đi ở công ty này đi nó mà thiết kế xe thì anh nó cho lùn nó rồi, ô kiện cả xe đó, cú giờ tổ chức để tia, cú bắt nhà hai giờ cứ xe đâu, giờ lo kia này là nên dùng chỉ nào lùn chúng đồng hải, ê cũng chỉ này thì nó sẽ đó mà, nên tháo tổ xe thì cho cú phê phê cú chỉ ba này, cú chỉ à qua hậu lùn cho này nà nhở, ê cũng chỉ này thì nó sẽ xin chỉ đó nà, tháo cả này mua mong là cho nâng nông lùn.